Oke guys, kembali lagi di channel Sun YouTube. Di video kali ini saya akan membuat lemon tea atau minuman kesukaanku ya. Saya biasanya membuatnya setelah saya pulang kerja ya, kan capek ya. Lihat saya membuat lemon tea itu menggunakan air sumur ya. Itu airnya masih bagus, jadi masih seger karena di daerah saya itu masih bagus airnya. Caranya seperti ini, saya ambil untuk 1 gelas ya. Kemudian saya panaskan. Nah, sekarang saya akan memasaknya seperti ini ya. Ini cukup untuk 1 gelas ya. Nah, biasanya saya menggunakan 1 gelas ini ya, gelas yang gede. Rebus sampai mendidih. Kemudian di sini saya menggunakan teh perencak ya. Saya tidak promosi, saya di sini karena suka aromanya itu lebih wangi ya, lebih kuat. Saya menggunakan teh cukup ini. Sebenarnya sih lebih bagusan yang kayak teh tubruk itu yang direbus, yang kayak daun-daun serpihan gitu ya. Tapi saya pakai ini aja praktis karena tidak banyak sampah ya, tidak perlu saringan juga. Sekarang saya masukkan, oh ya, saya tambahkan gula dulu ya. Di sini untuk 1 gelas saya menggunakan sekitar 2 sendok ya. Ini 1. Karena gelasnya gede jadi ya cukup segitulah, tambahin sedikit lagi. Nah, ini juga cukup rapat ya, jadi nggak ada semut, jadi cukup secuil aja ya. Kemudian untuk lemonnya itu saya punya lemon ini, lemonnya bagus juga ya. Saya beli 4 biji, harganya 10.000, jadi 4 biji ini 10.000. Ini tinggal 2 ya, saya tiap hari membuatnya. Nah, sebelum diiris, yang 2 itu lebih bagus ya, yang ini agak-agak kurang bagus nih. Nah, seperti ini. Setelah dicuci, saya akan memotongnya. Saya singkirkan dulu ini. Nah, sekarang karena untuk 1 gelas ini lemonnya kan cukup besar ya, jadi saya menggunakan separuh saja karena ini lemonnya airnya cukup banyak ya. Ini ada bijinya, saya buang. Ini lemon ini airnya cukup banyak, jadi cukup separuh saja. Kalau semuanya itu terlalu asam ya. Sekarang kita cek airnya sudah mendidih ya. Sudah cukup. Nah, sekarang saya tambahkan, sebenarnya langsung dicelup di situ bisa ya, tapi saya masukkan ke cangkirnya saja. Nah, ini dia caranya seperti ini. Matikan kompornya dulu, kemudian masukkan airnya ya, semuanya atau secukupnya. Saya satu gelas ya. Ya, ini lebih sedikit. Nah, sekarang diaduk ya. Lebih bagusan lagi ini biarkan dulu 5 menit ya, biar warnanya ini lebih keluar. Saya pilih teh jeruk ini karena aromanya lebih seger ya, rasanya juga enak. Saya suka itu, jadi nggak terlalu wangi, jadi ini wanginya wangi teh, rasanya juga unik dan seger. Nah, saya rasa udah cukup ya, nggak perlu 5 menit, ini sudah merah. Nah, sekarang saya singkirkan dulu teh jeruknya. Kalau kalian ingin membuat teh manis, teh ini yang panas ya, bisa seperti ini, atau menunggu hangat baru diperes ini juga bisa ya. Nah, ini cukup separuh lemon jeruk lemonnya ya, cukup separuh saja karena ini ukurannya agak besar.
Nah, caranya cukup diperes seperti ini, airnya cukup banyak ya. Nih, ini selain segar bisa menyegarkan badan, ini juga bisa mengobati sakit batuk ya, tenggorokan gatal, tenggorokan kering, kurang cairan. Kalau minum ini jadi lebih segar, badan jadi fresh, seger ya. Apalagi setelah kerja seharian. Ini saya bikin minuman ini setiap pulang kerja. Ini sebelum mandi saya bikin ini dulu, jadi pas selesai mandi badan kan seger tuh, dingin. Terus saya minum ini posisinya sudah menjadi hangat. Ini kan posisinya lagi panas banget ya. Kalau ditinggal mandi sebentar 10 atau 15 menit ini sudah hangat. Nah, ini nggak usah dibuang, dicelupkan saja seperti ini. Nah, seperti itu ya. Kemudian diaduk lagi. Nah, seperti ini, diaduk seperti ini. Ini aromanya seger banget ya. Jadi aroma dari lemon ini keluar. Jadi benar-benar fresh banget, aromanya seger banget. Ini sebenarnya saya tadi udah membuat 1 gelas ya, tapi saya kurang. Ini saya buat video aja untuk sharing ke kalian minuman apa yang saya sering minum ya. Jadi ini saya sering minum ini setelah pulang kerja, saya buat setelah pulang kerja ya. Rasanya seger banget. Sekarang saya akan mencobanya ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ini masih panas ya. Bismillahirrahmanirrahim. Seger banget, luar biasa. Buat kalian yang pengen mencoba, caranya cukup mudah ya. Jadi seperti tadi, gampang, nggak ada yang susah. Harganya juga cukup murah ya. Yang penting itu sehat, badan jadi segar. Sekian dulu videonya. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa di share. Ini masih ada ya. Masih ada separuh buat besok lagi juga bisa. Masih segar ya. Jangan lupa di share ke WhatsApp, ke Facebook ya, yang kalian miliki.